Hai guys, di my life film banget begini. Aku tadi di sekolahan maunya nggak masuk, tapi kan sekarang ujian ya, apalagi ujian kenaikan kelas. Kalau kita nggak ujian mesti ini nggak masuk deh, nggak masuk kelas 2. Soalnya aku baru kelas 1 anjir. Jadi yang masih kelas yang udah kelas 6 saya semangat terus ya, bentar lagi lulus loh kelas 6. Tadi aku pakai minyak kayu putih nggak mempan guys, soalnya yang sini ini kayak apa itu namanya, kayak mampet gitu, kayak buntu. Sama aja anjir, ini gue dari tadi giniin pakai tisu. Ini dari tadi gue giniin tau pakai tisu. Yang buntu gue giniin, terus gue tekan-tekan ini kan sampai mepet, terus gue pegangin, terus gue keluar guys, cuman ya dikit lah, padahal tadi banyak banget. Mungkin udah lumayan sembuh kali ya gitu lah. Dengan sekarang kan musim debu ya, jadi gue batuk pilek hajing mulu, apalagi sekarang ujian mas banget anjir. Untung gue udah stok minyak kayu putih dan tisu sebanyak mungkin nih. Ini tisunya gue udah stok banyak. Aku mau nabung lagi buat beli apa namanya, buat beli tisu sama minyak kayu putih tuh. Ya udah, aku mau cek dulu berapa kayak gini penampakannya. Kayak mesin. Wow, ini aku baru ngumpulin 1000, 2000, terus 2000. Ini yang recehan, yang recehan kayak gini. Ini kayak begini aku keluarin kayak begini. Aku baru 1000 guys yang koin guys, tapi sebenarnya kayaknya nabungin aku mau beli casing deh, sama beli stikeran. Ntar selesai ini belinya aku di Shopee kayak gini penampakannya guys. BTW kalian nilai ulangannya berapa, coba komen nanti kalian mau naik kelas berapa. Kalau aku kelas